Nā, tērā tētahi tuatara pakupaku noa nei te kawe ake i tētahi ingoa nui taioreore. Mō te wā tuatahi i tonoa ngā iwi o Rotorua e te umanga tāpoi o Rainbow Springs ki te tapa ingoa ki te uri tuatara nei. Ana, hei tā ngā iwi, he takenga whakahirahira tō te ingoa taurikura. Te Rā o Matariki. He ingoa nō te ao kōhatu mō tētahi tipua nō tua whakarere. Taurikura! Ko te paina e Ngāi Tamarāwaho nō Tauranga Moana te punua uwha nei ki te ingoa o tō rātou tipuna kuia. E kakapa ana i te rā. E ai ki ngā kōrero tuku iho, i whakahurihia a Taurikura hei ngārara e tōna tipuna pāpā, he kore whakarongo nōna ki āna tohutohu. Pai te mau i roto i a rātou ngā kōrero me te tohutohu i roto ngā kōrero pea. I kaha koutou ki te whakarongo ki ō mātou, ki ō tūpuna. Kai hē koutou ana, ka pērā tonu i a Taurikura. Āe, he tino hōnore nui, ā, kei te kapakapa te ngākau. Ahakoa he ngoa wahine kua tapaina ki tēnei tuatara, e kore e mōhio mēnā he uwha, he tāne rānei, kia eke rā anō ki te 15 tau. That's the eggs developing. Tērā, tērā, engari e mīharo ana ngā uri a Taurikura te wahine ki ngā maramara kōrero mō Taurikura te tuatara. Females, it takes 15 to 20 years for them to become mature. Ka whai hā ngā tuatara i ia tahi haora. Ahakoa te mahana o te ruma, he makariri tō rātou toto, ā, he tino taonga ki te ao Māori. Neke atu te 100 tau, kāre noa i ko Pakehāri. So, ko ngaro mātou engari ko ngā mokopuna tūru tuatoru pea ka tae mai ki te mihi atu ki a Taurikura. Nō reira, e kore rawa ngā kōrero mō Taurikura e ngaro ā-moa, engari ka toitū ā-tuatara kē. Tino Wycliffe, Te Karere.